rohang kelas di Seko Dasar Negeri Tanjungsari Tilu Desa Tanjungsari Kecamatan Sukarlyu Kabupaten Canjur Uruk Ballukar Hujan angin pihak sekolahan kapaksa ngokolakan kegiatan di ajar di Buruan sekolahan atau ngahiji kelas Sejena di Hiji rohangan Haddenena nali kekajadian tesiswa tayyanuudijero kelas lantaran Gesmarulangka Imahna Sewang Sewangan Nandang Rustadi kepala SD Tanjung Siti Lu nembraken eta kejadian tekerpan nalika hujan angin. Sammemena poebo berangte ge tembong hatup eta roangan Anu 2t ges kardegereyo lantaran kainges Bobok C kepala sekolah sangkan kegiatan di lajar bisa dipaju pihak nangelaraapkan di air lajar dihij roangan kelawan kelas anu beda. Diatik itu ayage Anu di musola jeung buruan sekolahan. berapa ya? sepuluhan lah. Itu anak-anak di luar? itu kan, ya, tahu sampai sepuluh kelas satu udah udah keluar hmm. ya, keluar jadi gimana pak anak-anak sekarang anak-anak ya, ya, ya di itu di kadang-kadang ya, itu di luar kadang dimasukkan ke, ya, ya, ke ruangan ya, gitu ruangan, apa? ruangan kelas empat sama kelas ya. yang musola itu, di sama kelas tiga Sejeronin gitu pihak sekolahan numbrakena beberapabalikikan ngaju ke ngareha beta sekolahan K pihak pamerintah ngaliwatan Dinas Nubogawawenang tapi tergaki wari tachanka realisaasiigen. Heri Setiawan Bandung TV.